la parranda colombiana. Vámonos, chavos, suénale. Oh, Satanás, ¿dónde estás? Y no se asusten, mi gente, no se asusten. Yo quiero hablar con Satanás. ¿Qué quiere? Para pedirle una cosa que Dios no me ha querido dar. Para pedirle una cosa que Dios no me ha querido dar. Una negra sabrosa que sirva para bailar. Una negra sabrosa que sirva para bailar. Y que sea parrandera y buena para bailar. Y que sea parrandera y buena para gozar. Satanás, oh Satanás, ¿dónde estás? ¡Huevaje! Queremos mandar el saludo para toda la gente de Pinos, Zacatecas, para la gente que nos están viendo desde su casa. Queremos mandar también el saludito para la gente de ahí de la terraza del Adrián que nos ve, para la gente de la familia Rivera, para la familia Nava, claro que sí, para toda la familia que andan bailando y gozando, viendo aquí la transmisión en vivo. Satanás, yo te quiero pedir, Satanás, yo te quiero pedir una negra sabrosa que sirva para bailar. Una negra sabrosa que sirva para gozar. Y que sea teibolera y buena para bailar. Y que sea teibolera y buena para gozar. Satanás, oh Satanás, ¿dónde estás? Sabor colombiano para todo el mundo. Y el saludito para el buen amigo Rolas, desde Pinos, Zacatecas. Para mi esposa Tania Paola, con mucho amor. ¡Guava! ¡Guava! Que la cumbia para toda la gente que sintoniza. Uy, el diablo. Guapa.